Ces tuaj cas kuv nyob qhov twg. Saib peb lim tshuaj. Tam sim xeb xeb cov tais ntiaj ne. Ncaj kwv ua noj twg xwb. Peb yog peb tsis ua zog phem os. Niag hlob Nchaiv thaum tuaj ua txoj kev ntawd es hais lus ib yam tsis tshua muaj pem tab mas nws ntse them li ntawd. Hais lus txhua ib yam. Niag hlob Txos thiab niag hlob Nchaiv mus txhom hlob. Tej txhom tau hlob Txos. Nws tham nws nees nkaum tom nrad, tab nws tham nws nees nkaum qub na. Niag hlob Nchaiv tej txhom tau hlob Txos, hlob Nchaiv. Hlob Nchaiv tsis coj, hlob Nchaiv niag mus. Hlob Nchaiv tsis coj mus. Hlob Nchaiv tham leej twg ne los? Tham niag pem peb. Es tab txhom tau los niag tom nws qub nees nkaum na. Es coj mus nrog ua zog. Mus txhom kiag tim chaw ua zog. Es mus txog nws nkauj puav cai na. Tej niag hlob lwm tsis qhia, tsis qhia hlob lwm qhia. Yog tim rov qab qhia li mas rov qab ntsib xeeb. Es yog koj mus txhom tau nws nkauj puav hais cas na. Nkauj thiaj nam ua, tsis rov qab los no. Rov qab ua luag ntxhi, hlob tau tsis nrog lawv noj, lawv txawm noj lawv. Hlob tau muab ntaus na. Yuav nws tus poj niam tseem tsis pub yus mus hauv tsev thiab ces lawv hais tias noj mov luag ntxhi muab tus ntxias hauv xwb. Lub tsev koj tsis loj cas na, tsev koj luaj nkaus npaum kem no xwb li. Tab yuav nws tus poj niam nws tseem muab paj laib koj rau hauv tsis pub yus mus hauv na. Tias yus hauv. Loj ib yam tsav niam lub nyob ntawm. Lawv tsis tau su noj yus ces yus. Tias mus tsis tias los tias ua tsi tsis nyob. Dhia mus tsis rov qab los dhia los ua su koj tsis. Thiab niag txiv koj yeej nyob ntawm koj niag poj niam. Tsis ntaus li, ib yam tus poj niam koj nws yeej tsis ntaus li tab yus ntaus mas ntshe tsam ob niam txiv. Tab mus txog mas yus mus txog yus haj tias ho los rov qab los khoob ces ntshe koj yuav su lawm. Lawv tseem noj su lawm na. Tsis noj ces lawv tsis noj na, noj yog qab qab. Yog tab tom muaj nqaij ces yeej noj. Tos nws tsis tau es nyiaj nws twb ua koj vaj, nws tsis Nyob zoo na, nrog peb ntim tshuaj os. Peb hais lus zog li xwb los nej txhob xav li cas thiab na. Es zaum no rau chiv. Es daus quv npua. Koj mam daus ntawd coj mus rhuav rau pem tej txiv tub txiv too ne. Koj laub ib hnab ib hnab mus, ib leeg lawv muab tus ib leeg leej ib yam tej. Peb leeg ib hnub mas ib leeg tau 1 triệu, ib leeg los peb leeg tau ob hnub ib leeg tau 1 triệu xwb. Tab tsis tsw li, quv npua yog xua lawm tsis tsw li. Tab ntuj los nas, ntuj los nas no nyeem koj. Peb tswb cov kub kav rau tej dog dig no. Ub, tab tus tsis tau noj ntuj los nag, niam txooj. Twb muaj hluas nkauj nrog mus. 12 tawv mas coj lawv ua li peb hnub xwb xwb. Li ntawd na yom, nyob zoo rau nej os.